Lungdam ei. Khazih sungah u le nau meltheihsa tampi tak i kimuh kik manin ah Topa minthang ta hen. Ai le tutung in ah ko Kawlpi ah Covid thupha na ci ung in mata, Covid hong tun sungin ah thupha ka ngah teng uh pawlpi ah, pawlpi khang, pawlpi mi kibehlap, biakinn ka kikhop uh teh Nipi ni zing pen 1000 panin ah 1300 bang, children chiasah 500 bang, tua khit teh daplem kikhawm 500 bang mah pha, Kawl service ah 800 bang khangno bekbek kikhawm zihziah in ah Pasian min ka phatphat uh teh nuamsa, pawlpi khang, sumpi khang, Pasian in ah lam tampi na nei mawk ahi ve. Mataw, tampi takin India zin thei nawn kei ung ci in ah, a hiang tua nung nipi ciang a masa in ah Agape pawlpi bangah nipi khat sum teng 100 ka ngah uh pen kum khatah li vei nga vei bek a kingah hi ve. Tun tua nung nipi sung, nipi li, nipi nga kigawm teng 100, teng 100 tung siahta sumpi hong pia in ah, a sumpi a ka gente a sum gen hi lo zaw in ah Pasian thupha a gen hi. Pawlpi mi hong kibehlap, hong kilut in ah, tulaitak in ah a beisa kum 7, kum 8, kum 10 bang hi ta inteh, Agape pawlpi ah huhna ka piakkhiat uh teh teng 300, teng 400 bang kipiakhia in ah, tua le nikum sawn khawng khat in ah teng 700 kipiakhia in ah, ka lungsim sungah huhna ka cih teh biakinn ahi zong, a cimawh ahi zongin, tua ahih kei leh innkang cih khawng ahi zongin ah, pawlpi ah haksatna a neite inn kilamsak cih khawng ahi zongin ah, a kipiakhia peuhmah tampi a phak teh ka lungsim ah Topan bang hong hopih hiam cih leh, tua pawlpi mi 2000 ciangciang i neih a, hih zah ciang kihuh zo ahih leh, pawlpi mi a 10000 bang nei mawk lehang, sehsuah mangtangin hong kipia leh Zomi sungah nakpi tak huhna kipia zo ding hi cih ka sungah sengkhawm uh khat hong om ahi ve. Tua leh hiah Pasian hehpihna tawh ka sanggampan aw siang samzel tua kong paina tawh ci leng a 11 veina bang hi ta in cin mataw, 1990 pek a kipan in ah kong pai simsim a, Hillsong khawng, Planet Sekate kiang khawng, pawlpi lian America pai, Lakewood Church ah pai in ah ken ka et pen bang en ka hiam cih leh, mite in bang ci in ah biakpiakna nei hiam, hi pah lian. Mataw, music bang zang uh hiam? Lakewood Church banga ka pai a, tua songbook a kikhai teltelte, hih lamah 22, nih kikhai 44, hih lamah 22, nih gual nih kikhai, a nungah 22, mun nih songbox bekbek tua kikhai in ah, a tua teng ken a en thapai kai ta ve. Ei a dingah pen songbox tuate bek nih khawng hi leh ei biakinn tawh a kicing lua. Tua khit teh amau biakpiakna bang cih, A pawlpi ah ka genna hi kei in, i piang lui lai-a i biakpiakna bang hong dingto Lai Siangtho khat hong sim hi zen ahi ve. Tua khit teh la khat teel, tua khit ciangin ah kipatna thungen khat om, tua khit teh thuzaksak om, tua khit teh sumpi kidong, tua khit teh a huam thunget cih mahmah ta. Tua teng tawh hun sau lo mahmah a kisam lopi. Maw taw. Ya, Hillsong ah ka kikhop leh bang na ci, siapa hong dingto in a hun lian teh announcement a kisam teng hong gen mengmeng na, nau ap ding a om leh hong ap in ah, tua khit teh worship team hong dingto in, tua khit teh hun zang ding sia hong dingto ziau in kicim man lo ahi ve. A hun lak kicing mahmah, nai khat le a lang sunga kizo ahih ciang, ko tun no Aussie khawngte in tanglai dana biakpiakna na pia in mata. Agape in ciah leu cin, ya, Hillsong dan hi pah lel mata, Planet Seka dan. A bang huna kipan cih kithei loin worship kibawl in hun kizang to in, ni khat li vei bang hun ka zat uh pen nipi ni-ah kizang thei ve. Tua hi cianga khantoh nading ahih leh en ding, sin ding, zang ding hi pahpah. Halleluiah. Ahih leh tutunga kei geldan ahih leh ka nau ka sanggampa, tua pawlpi pen lawp mahmah laitak ahih ciang siate in, ka siapihte in, sia nang zin nai kei photphot din ci kei in ah. Ahi hang ka sanggampa Dodal Melbourne a Covid sung ahih cianga a kivui a mi nga bek pai. Kilungkim zo lo, ei mahmah in zong hun khenna khat nei nuam hang ci-in ah, hun a kihon lian cianga Australia kihong a cih lianteh kei a ka visa a baihsa hi in, lawmte thum tawh, Doctor Thuam tawh, ka assistant pastor pa David Khen tawh, lawmte in visa a siau leh ngah la ci lo, ngah lo la ci lo, thu zalh uh ahih ciang tu dong hong pai nai lo in ah, kei a ka visa omsa teh hong pai vingveng in ah, memorial service bawl ding, tua khit teh ciah kik ding ka cih leh ka mo in ah Thangi in, ya, Adelaide ah Easter conference nei ding ci. Adelaide ka tun cianga sia Tuang in ah Brisbane nong pai loh phamawh ding ci. Brisbane pai cianga Wollongong a ten ni khat bek ahi zong cin vanleng let mata hong khak ahih ciang tua va pai ding, tua pan Melbourne ah ciah kik ding in ah inn lam a ciah sawm hi. Ahih leh ei gel hi ta kei leh Pasian in a gel teh nuam hi. Halleluiah. Adelaide ah zong ei mi pawlpi om khempeuh kipawlkhawm in ah biakpiakna kipia in a om teng nuam mahmah. Tuni-in hiah Sia Mangpi ahi zong, Sia Tuang ahi zong, Sia Khupte ahi zong, upa teng nikum teh Easter conference nei khawm leng i ut hiam? Haksa lopi mah tawh i neihsa hi lel in, Adelaide ah maw, Brisbane ah maw, no Zomi pawlpi teng na kikhawm ding in ah, sia Pasian mizat khat sam ding in ah, biakpiakna piakhawm ni ka cih uh leh, hua lam a te bel a kithukim lian. Letui a account te phaw ding bek a kisam hi in mah tawh. Hiah Sia Tuang le Sia Mangpi a thukim nak leh pai phei ni ei ci leng, Easter sung mah tawh, bang hun hong ciah ding thei khang in ah, ni thum sung khawng hi zia ve. No zong kumpi in zong Easter hun hong pia, hong khaksak. Tua hun sungah i biakinn a i neih veve kipawlkhawm ni cih khat na na gen ung in ah, ahi hang ken a nop dan ding ka genna hi in, no nopsa zaw lai nuteh. Bang hang? Ei teng bek kimu inah, i kimuhte, nang cikha a na pai na hi a, a kici bang a mu ahi te mata. Tua hi te Zomi i kipawlkhop ding, tua pen Zomi sungah i haksat penpen biakinn ah kipawl ding e. Halleluiah. Hiah khumno in thei in cin ko nidang Kawlpi dung sukah AG khempeuh inn khata, pawlpi khata kipawl, biakpiakna khata kipawl, section sungah kipawl khawmin Falamte ding Falam la sa pah lel, Khalkhate ding Khalkha la kisa. A diakdiak ei mi bang la phuak tam ahih teh ei la kitamsak pah. Nuam mahmah hi ve. I kikhenkhen teh ei kamphen kul lo a ci teng pen kilem lo sawnsawn inah kikhenkhen, kikhenkhen hi ve. Tua hi teh kum khat in khat vei Easter sungah kipawlkhawm ni ci, tua bel kei hong pulak hin a counter phaw ding no hi uh ci ei. Mataw, na thukim uh leh hua lamate tawh na kiza ding inah, a hun teh pai liailiai ding inah, ni thum ni li sung Pasian biakhawm ding. I theihsa hi e, i theihsa vive. Ei mi pen kipawl thei het lo mawk inah, suakta mahmah na hi uh teh ken hong gen mai ning inah. Kawlgamah Min Aung Hlaing kiphiuh nuam inah kikap kei. Ei Zomite pen kua teng kikap? ZRA le PDF lawmte cih dan le kikap vaivai mawk. A Min Aung Hlaing kap ding kim lai. Hi mahmah lo sam hi ve mataw. Mi a tawh kibang lo deuh mahmah sam hi. Ahi hang a tuate gen hi kei ding. Biakna sung bek ah e. Tua ni khat biakpiak khawm. No gamdang omte na hamphatna uh sum nei khang na ci uh hang, Adelaide ah vanleng tawh leng ding ci leh leng zo lel uh teh. Mataw, tua ciangciang leng zo. Tua i ciangah kipawlkhop ding ci pen hua Easter Conference om ei, pai ni ei ci dingin pai dih ziau. Ahih kei leh bus khat kawm dingin tuang phei ding, nuam mahmah ding, mataw hua Pasian biakhawm ding. Tua nikum teh kei lunggulh hi hi, mataw Topan thupha hong pia inah, pawlpi khempeuh kipawl in i pai zonga mi pawlpi lang zong pha nai lopi, mataw. Hillsong khawngte amau a 10,000 a kikhawm hi ven. Ei i vekpi in a Nancy in pai leng 3,000 pha nai lo ding viang mataw. Tua hi ciangah tua khat na gel unla, na kizasak unla. Hai leh tuni-in Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning inah. Paikhiatna, sorry, Piancil a lian 26na ah, mataw. Piancil a lian 1 a neu 28na hong sim masa ning. 28na ah, Pasian in amaute tungah thupha pia a, Pasian in amaute tungah cipha in tampi pha unla, leitung dim un, zo un, tuipi ngasate tungah, huih lak vasate tungah, leitungah a gamtang a nungta khempeuh tungah ukna nei un, a ci hi. En un, lei maitang khempeuh ah tang a piangsak kungnote khempeuh le a gah sungah tang a om singkung khempeuh note tungah kong pia hi. Tuate an in na nei ding uh hi. leitung ganhing khempeuh tung, huih lak vasa khempeuh tung, leitungah a bokvak vasa khempeuh tung, nuntakna hu a nei khempeuh tungah an dingin kung hing khempeuh kong pia khin hi. Tua mah bangin piang pah hi. Pasian in a bawlsa khempeuh mu-in, en un, hoih mahmah hi, a ci hi, ci. Ahih leh Pasian in ah hong bawl in ah huih laka vasa khempeuh ci ei. Huih laka a leng vasa bangah muvanlai a hat dan, Animal Planet kei bang mu nuam mahmah in en leng mataw. Hiah sathak nangawn tuah zo mawk hi ve. Ngiak khawng tuah zo mawk hi ve. A lianpipi hat mahmah hi ve. Huih lak vasa khempeuh, ganhing khempeuh, humpinelkai, mataw, vompi, a vekpi gul na khempeuh, tui sungah ganhing khempeuh tungah ukna nei un ci hi. Tua khitteh leitung khempeuh a a piang ankungte na ne ding uh hi. Pung unla nuamsa un a ci hi. Ahi hang i theihsa hi. Dawimangpa in a khemte, tua i neihsa hamphatna khempeuh kikhahsuah in ah, leitungah mi kisi bek tham lo in ah, thuneihna kinei nawn lo. Nidang in ah Sia Le Lian Pasian in mi a zat mahmah lai in ah a gen ngei khat thupi ka sak pen, akpi hang khat nangawn kizo nawn lo hi ci ei ve. Mata, akpi in hong delh in ka tai ngei ci ei ve. Mata, akpi in ah delh a tate huh a, ganhing khempeuh i zawh ding, i nek ding a kicing thak a hong pia pen dawimangpa in hong khem in leitungah sihna le mawhna hong tung hi. A tomin ah gen to ni. Galati a lian 3 a neu 13na ah, singkhuam tungah a si mi in hamsiatna a thuakte hi ci ahi ve. Ahi zongin ah Jesu Khazih in ah ei tang dingin ah hamsiatna a thuak ciangin tua hamsiatna pan ei hong honkhia hi ci ahi ve. Gupna i ngah teh mataw, bek tham loin ah 14na ah eite in hamsiatna pan suakta hi bek loin Abraham thuphate a kim takin kha thupha, ciletsa thupha, na khempeuh i ngah nadingin singlamteh tungah Jesu hong si hi ci hi. Halleluiah. Tua hi teh tuni-in i thulu dingin na nung a hong zuite in nuam a sa hiam? Na nung a hong zuite in ah nuam a sa hiam? Nungzui i cih teh nu khat i hih leh nung a zui om pah. Pa khat i hih leh a zi a ta in a nungzui pah. Pawlpi i hih leh siate na nungah nuam a sa uh hiam? Nang tawh a kipawlkhop nuam a sa uh hiam? Hong it hiam? Halleluiah. Halleluiah. Pasian hehpihna tawh pastor ka sep khit kum 40 ding hi ta. Tuni ciangin ah ka kithuahpihte hong it lo om lo hi. Halleluiah. Bang hangin? Keimah mah in mi tawh ki-it ding le kithuah kipawlkhop ding ut cih ta ut kai ve. Hiah niangthui ne i lawmte khat cycle tawh bun le khut beng sam pah, niangthui ne khawm pah. Vakhe ding kai le khat tawh vakhe khawm. Pasian nasem pen part time tawh bang tawh 72 pha kai ciang uh a Ka pawlpi uh ah maw taw, devotion ka neih uh teh, Lai Siangtho sim, tua thu zong kikum, leitung thu zong kikum. Ka siamahte uh a pasal neih ding zong genpih, maw ta. Tangvalpite zong a zi neih ding uh kigenpih, tua teng nuam a ci a nuamsa ka hih ciang uh a, devotion ka neih ding uh pen kilawp mawk ahi ve. Halleluiah. Khat veivei i kilungkhial, huai, niangtui va la uh, siamahte niangtui va bawl uh ci, niangtui bawl mawk peuh lei in, a thu dang zong hi lo, a Pasian thu a kha mi kei in a kamtuam paupau zong i khol kei ung maw taw. Siang gen leng nuamsa, fellowship nuamsa. Tua sungah Topan nuntakna thupha pia hi. Halleluiah. Tua ahih teh na nung ang zuiten nuam a sa hiam? Hai leh khatna i kikup dingin ah, na pianthak manin ah, gupna ngah manin ah na nung ang zuiten nuamsa ta hen. Halleluiah. Gup ngah taktak mi pen gilo vengvang den cih bang om khol lo hi. Mi khawng hong gen siasia cih zong om khol lo lel hi. Zong gensia kha thei inteh, a hang kiphawk in itna tawh hong ompih ahih teh, gupna ngah taktak mi tawh kithuah leng nuam mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Sang i kah ding teh, i nuten i paten sang va kah uh pai cih bang pong mawk om lo ahi ve. Maw taw, i ciau, i sang uniform ding hong leisak, i backpack ding hong leisak. Tua khit teh a kisam khempeuh bang kisam lai, a lawmte khawng, a siate khawng va dongdong in, a kim ciangah sang va kah uh bawi. Maw taw, hih lam bangah mawtaw tawh kha na ferry ding uh, en mawtaw i neih kei phial le zong i vengta va hopihsak, ko a tawh hong zui khawmsak in, kingah lua a cih ciangah i tate va kha, va dawn. A kicing lopi in ah i tate kisawl lo hi. Tua mah bangin ah leitungah Topa in ah mi hong piansak lian teh, a kicing a hong bawlkim lai pen en a kicing lam thei kha lo hi ve ang aw. Halleluiah. Ci bilbel ni na maw ta, a kicing lam thei lo. Tua Pasian hong itna tel lo, Pasian hong vaihawmsak tel lo. Tua ahih teh na pianthakna hangin ah mite in nang nuam hong sa ta hen ci. I simsim Lai Siangtho, Korintu nihna a lian 5 a neu 16 ah, nidang lai-in ah Jesu ka thei ngei uh hi ci. A banah bang ci? Ci le sa tawh kipawlin ka thei uh. Hua Jesu na cih uh Joseph tapa hi lel lo maw? Mari tawh ta hi lo maw? Amau lettama a sema tuate innkuan pana a piang hi ve aw. Na Jesu nak theih lo ve ung a ci. Israel ten, Judah ten. Ahi hang nidang lai-in Jesu ka thei ngei uh a, ahi hang tua dan bekin ah thei nawn kei ung. Tu-in ahih leh ka theih dan uh ci. 17na ah, Khazih sungah a om mi in, Khazih sungah a om mi in mithak a suak hi. Halleluiah. Jesu i theih teh mithak a kisuak hi. Mithak suak i cih teh bang hiah, a Mang lai-ah en lehang mataw, i siam tuan khol loh hangin ah new creation ci. Creation a kibawl thak i cih pen gentehna in ah, hih microphone sia mah hi in ah, dollar zaval bang a kipia hi vaw. Ahi hang lui ta, hoih nawn lo. Hoih nawn lo ahih teh, a bawl sai-ah va ap un la, bawl phasak ni, tua hi lo ahi ve. Mi thak suak a cih pen, hih hoih nawn lo ahih teh pai ding, a thak set khat lei ding a ci. Mataw, Khazih sungah a om mi in kei tawh hong kigen ning hi. Go Zan Hang in Khazih sungah ka om ni in mi thak ka suak hi. Halleluiah. Tua ahih teh Jesu i neih a kipan mi thak suak. I bang hong kikhel pah ahi ta. I tui a i khaw, i ngaihsut hong kikhel ahi. Ka teci pan a hiah a cimteh lai na om ding. Kei Judea gamgi ah suangto ah om, suanglei ah Thai mihaute hong paiteh, mawtaw tawh hong pai dingin ah, a mawtaw hawlte baht 2000 pia dingin, mawtaw spare kineihsuk dingin Bangkok lut ding, tua pen ko i target pi hi ve. Kei May kha cianga piangthak kha mawk kai. Ka pianthakna zong gupkhiatna thu tel cih ta tel thei. Ahi hang kei Jesu nei thei lo. Pasian thu bang genpih in, ka genpihte nangawn hong piangthak ahi ve. Kei piangthak nai lo. Thangzangte khat ka genpih leh hong piangthak mawk, lungdam lo mahmah i cia, a khitui luang, a naptui luang kei. U Gu, nang gen mang cih khong dih kai ta ci kei. Ka kei maw, ken zong ka cih nading thei tuan lo. Gupkhiatna thu ka genpih ahi ve. Saizangte khat si khin maw, dam lai maw thei keng in, Langkhan Zam a cih khat ngetphia hong na in, cisa 106 tungah kah nuam kei mawk in hong si hiau mawk. Uang gen mahmah leng hong si ta dih lit pak zong hin cin mataw. Patau lo mahmah kai ciang a, kei bang paisuk in thu ngen. Tuate i neu pana i thei ven. Thu ka nget leh hong nungta kik mawk ahi ve. Ka pianthak ma cina dam, gupkhiatna thu gen, mi piangthak. Halleluiah. Kei gupna ngah nai lo. Tua bang tampi tak om dinga hong mu pahpah kei ve. Theina lel. Mataw, Zomite gupkhiatna thu pen i lot ngah dana tuat, i lot ngah ciangciang tawh piang lo ding e. Ka tua cihteh kei zong ni khat ni teh ngetphia na inah gim lo kei kai ve. In nang ngetphia cin na cisak kei mawk in, lawm, ken hong khoi ning ei cih bang om thei lo. Na sem kei leng i an nek ding ahih ciah lawmten nasep hong kuansan inah. Puanza khat luai a bawl inah, tua tungah tui in ka dang tak lo mahmah i cia, tui hong suak un ka cih ding lah om nawn lo. Mei git sa inah, tua ma in khat hong gen leng, Melbourne a naupangte in birthday hong bawl in, mei git khat hong sai dihdih ahi ve. Hih mei gitte leitungah om lai maw, hi zen ahi ve. Tua mei git sa in ka pianthakna bang phawk ahi ve. Mei git ka sai leh kuangsak thei lo. Bang hang ka ci ling lua, ka ci sa lua. Ehei, kei pa khaih leh a si dih tang. Lamet dang om nawn lo ve. Ka cih nading dang om nawn lo. Topa, ka pa hong gengen gupkhiatna thu a ngah lopi in hong sisak ken maw ci-in khitui luanga a ki-awng hi ta. Tua ka gen khitteh bang hong ci? Ka lungsimah Lai Siangtho simnopna khat hong om inah, ka lupna tungah Lai Siangtho pen Ka vakkhiat ding a ka pan, ka tapa, na pianthak kei leh na lawm na gual pha kei ni teh. Tan 10 la ong kei teh. Na lawmte khempeuh nidang lai pau le BA IA ong khin. Piangthak hin ong ci-in Lai Siangtho khat ong pia hin. Gamlakah ka man hun khempeuh a ka sim pen gupkhiatna thu tel a cih a tel thei thaukhan a hang kei a piangthak lo bek hi na. Tua le Lai Siangtho ka sim leh simnopna ngom in Rom ah a lian 8 ka sim leh ci le sa le Kha Siangtho ong compare suksuk ahi ve, ong gen in a neu 10 a tun teh na sungah Jesu a om leh ong ci zeza maw? E hei leh i sungah Jesu om thei hi ve. Na sungah Jesu om leh na pumpi un mawhna hangin a sih hangin ci. Aw kei a si ding hi ta. Na sungah Jesu om leh mawhna hangin a sih hangin na kha un dikna hang a nungta hi cih tawh pauh lian ka hi. Na lungdam lua. Bangzah a lungdam ka hiam cih leh i mahmah nawn lo. Ka pum tung pana ngetphial lungnote paikhia ziahziah a khansa mawk ka hi ve. Pasian in thupha hong pia in ah, mi thak suakta ka hih ciangah, gozanang pumlui a natna khempeuh paikhia in ah, gupngah kitel nak nuam lua. Ka tuikhaw hong kilamdang pah lian ahi ve. No na tua ci ding uh hiam? Ka sungah Jesu hong om teh bang ngaihsun ka hiam cih leh, ka nu kiangah ka mawhna ka sul loh phamawh. Ka pa kiangah ka mawhna ka sul loh phamawh. Kei mi gina lo pa. Hih bangpi tawh sum zongin Bangkok ka pai hang, ka ma pai khen teh cin ka ngaihsut hong kikhel ahih ciang, kei ciah ning ei ka cih leh ka lawmte hong khasia kei ve. U nang hong ci aw, pa nang hong ci aw, nang ciah mawk leu cin ko bang ci, kei ka ciah loh phamawh, kei piangthak ta ci kei na ciah kai ve. Tua gupkhiatna thu ka gen, 76, May kha 13 ni hi. Tun kum 50 hi to ta. Tua hi teh i pianthak lian teh i ngaihsut hong kikhel ahi ve. Ka nungah hong zui uh. Khazih sungah a om mi in mi thak a suak hi. Mi thak i suakna guai. Takpi in maw? A lui nate kikhelin a thak a piang zo hi ci mawk ahi ve. Tua hi teh a lui na khempeuh nawn lo. I tuikhaw kikhel ahih cianga gentehna in ban bang pai leng sum lom mu lehang nidanga tangval lai-a ko hun lai cin hi, Willie Jeep hoih mahmah a thak set khat lei ding, tua tawh hawl ding, nungakte in a hawh ding hi pah lian hi. Mata. Tua i ut pen hi, a hang tun tua hong hi nawn loin sum lom peuh i muh teh, nui ka biakinn lam nading deih sin. A tua bek ciang dongah hong kikhel ahi. Halleluiah. Bang kikhel lai? I ut ngei loh biakinn ah pai ding lawp cihtak kilawp. I sim ngei loh Lai Siangtho hong simsak. Ka Lai Siangtho sim dan tua lai-in ah za nopsa lua. Ei bekbek hong gen hi leh kilawm in ah, zingsang tho, ha zong nawn nawn lo, mai phiat nawn lo, ka Lai Siangtho sim pah. Sim thangah lua, notes la git suk ke ka nun. Ko nang na an ne sin, a bang ci na hi, ko ne khin, khing in teh ne in hong ci. A den teh an ne uh hong ci leuleu. Nih vei thum vei hong cih teh, hong cih masak pen zing an ne ding khawng hi in, hong cih kik pen nitak an ne ding khawng na hi. Halleluiah. Tua hi teh i kikhelna a om hiam? A theih, i theihna ciang lel tawh vantung kitung lo ding hi. Tua hi teh na pianthak taktak leh na tate in na zung na nung hong zuih teh nuamsa lel ding hi. Mataw, itna tawh i tate kimakaih hi. Na zi in, na pasal in, na vengte in, pawlkhat ka piangthak mang ci bilbel. Vengte tawh a kisia ngekngek khawng om pong ahi. Hi thei lo hi, mataw. Sia Mung Thawng in YouTube ah a gen na ngai khau hi a. Heh pahpah se ken ci hi ve, mataw. Thuak keikai lel in heh pahpah kei lecin ni khat ni teh na lungdamna hong kicing ding hi ci hi. Man hi. Tua hi teh i pianthak taktak nak leh i kithuahpihte in hong ngai, hong it, nuamsa. I pawlpite in nuamsa. Halleluiah. Halleluiah. Hai leh pianthakna i cih pen Efesa a lian 4, a neu 23, 24 ah. Hih version ah na en le uh cin a vekpi in gawmsuk meimai in ah, khen thum in hong khen ding in, Mang Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, a khatna ah, i pianthakna ah, to be make renew in your mind ci. Hih i ngaihsutna mahmah kikhel hi ci, thaksuah hi ci. Mataw, i ngaihsutna kikhelkhel in thu hoih bekbek. Ko bang biakinn lam a cila mi in sam, tua khit teh phek inn khat ah a kimkot phek tawh a ki-um khat tawh nei Sia Khai Suan bang pai lai a, na bawng buk uh hong cihsak in. Tua tengah, tua khit teh inn lam in kum 10 sitset ka lam khit uh teh tua biakinnpi hi in zat nuam mahmah, nuam mahmah. Tun dim mawk ahih ciangin mega church mi 5000 a ta ding khat lam ka lamsan laitak uh hi ve. Halleluiah. Bang hang? I ngaihsutna hong kikhelkhel hi ve. A thak hong piangpiang. Mi 10000 pawlpi mi nei leng Zomi in hamphat lawh ding cih bel amah khan ngam ka hi ve. Halleluiah. 2000 ciangciang ka neih nangawn uh pen huhna a teng zaza a kipia zo cih leng, tun mi 10000 phamawh leng sehsuah man tak khia ding. Mataw, dena ka gen mah bang sum tengza tengza nipi nga bang a kizom ka ngah uh teh i huh nop tampi tak om in, Zangkong a church planting semte bang teng 50 khaksuk pah biakinn na lam uh hi pah lel ahi ve. Halleluiah. Tua ahih teh na nung hong zuiten na pianthak hang hi na nuamsa ngiat ding, a lung uh dam ding. Mataw, ahih kei leh hiah Brisbane khawngah na nasepna uh ah na pawlpite un bang bang ahi zong Lawm Khai Tawng tawh kithuah leng nuam ve aw. Amah a sum nei tuan hi lo napi in ipsawk den kei ve cih khawng mata. Ahi khak lei cihna hi. Hi ding e. Topan tua hong koih ahi ve. Tua ahih teh i nungzuite in nuam hong sa ngiat ding, hong ngai ding, hong lang panpan zong om kha thei mai ding, ahi hang ngai ding. Nungah ka sermon khat, mi khat in biau nga hong taih mawk ahi ve. Tua banga na gen pen hi sam lo ding hi ciang gen. Kei sanga ka pawlpi mite pawlkhat le khangnote pawlkhat te internet a thuk ziahziah, amau kithukna teng bang khette kei bang tha ngah zen kei. Kei tangah a pang uh aw, mi in hong it hi mawk ve ci thei kei ve. to be make renew in your mind. Kihoih pah sam lo. Ahi hang a hoih ngaihsunsun, ngaihsunsun hi ci. Nihna ah tua Efesa sungah a genna ah, nihna ah bang ci hiam cih leh, to put on a new self. A thakna i nuntakna koih ding. Tua ahih ciangin piangthak mi khat pen a nuntakna a cidam nading a koih kul. Halleluiah. Lawmten hong gengen ahih ciang nitak lam an ne nawn loin, ni khat a tai thum ta lam ka siauh leh ka cidam kei mawk ahi ve. Halleluiah. Doctor Thuam le Sia David Khen tawh hong pai hi in, ka lawmte gel bel putek hi in mate. Hong pai teh na gen leu cin. Zangkhong khua ka thuah teh kinuh vivua bang ci lutlut geuh ka ci. Doctor Thuam bang ci lai hiam ci leh, unang, Australia i pai leh vanleng ah i kah nadingin ah wheelchair i ngen ding ci lai. Lawm, kei tua tawh kipawl zo kei ning ei a ci. Lawmte gel om loh kalin ah visa ngah le hong pai kha ding ahih teh ka cihna hi. Ka cidam. Tua koi pan hong piang hiam cih leh nisima lamsia hi in ah, nitak an khawng tam nek khol loin hiah Sia Mang in hong nek pihpih mawk in a tun. Ka gilvah kei ahih ciangin Nu Luan kiang gen kei ning ci sawnsawn. Innkuanpihnu kiang hong khia kei ning a ci. Hai leh i ngaihsut hong kikhel hi ci. I nuntak zia hong kikhel hi. Tun hiah Mangkangte thei dih veu cin, leician khat nak bawl lo mahmah hi. Amau lampai in gim kei cih bang om tuak lo hi mataw. Setbeng khawng sik in pai kaikai den kei. Ei tua om lo mawk in om dihdiah den hi ciangin a kigim ai ve. Tua hi teh hanciam ding, i khuapihte i en buang kei. Na khuapihte un na en leu cin, nek kidawn voksa khong ne vava lo hi mate. En a thau theithei duh hi lai. A thumna bang ci, created to be like God in a true righteousness and holiness ci. A cihna ah ei pen Pasian dikna ah a kilamlamte i hi ci. Halleluiah. Pasian in dik hong tangsak, dik hong tangsak. A cil in zong dik khin zo lo napi hangin i pumpi hong khelkhel mawk ahih ciang a tawpnate midikpa Jesu sisan hangin ah ei midik hong suah in, tua bek tham loin siangtho nuntakna ah hong khangsak hi ci hi. Halleluiah. Siangtho nuntakna i cih bang, hiah Hebru a lian 13, a neu 14 ah, siangtho nuntakna a om kei leh kuamah in Pasian tawh a kimu kei ding ci ahi ve. Tua hi teh i nuntakna, i kampau, i gamtat, i ngaihsut, i nuntakna siangtho ding. Korintu nihna a lian 7 a neu 1na ah, pumpi sianthonate ahi zongin, lungsim siangthonate ahi zongin na phak matengin na delh un ci hi. Tua hi teh i pumpi siangtho ding, i lungsim siangtho ding. Mawhna a kibawl teh, zu a kinek teh, zu ne, no kiangah bel, hiah Sia Tuang in ah ko kiangah zu ne om kei ci-in mate. A ciam ngei kei nu cia. Kei ka pianthak ma zu nak nek mahmah ka hih ciangah, pianthak khit zong zeh a kiphiphi lai kha hi. Mataw, siang gen mahmah leng. Zu i nek teh bang ci, hoihsa lo mahmah hi ve. Hoihsa mahmah lo. Ahi hang ne khate hi thei. A tawpna teh zu in hong zawh teh ne lo a om thei nawn lo. I khut khawng ling keuhkeuh ta maw taw. Zu i nek nop teh khua hong mui pian leh i dang peuh hong tak pongmawk hi mem. Ki-om thei lo, paisuk pai lo. Tua laitak bang leitungah siavuante in ah a tua cih hun laitakin thudang khatah a zong piang in ci hi mem. En bel Pasian thu ah piang ding hi. Halleluiah. Pasian kammal sim ding, Pasian la sa ding, nuamsa ding, tua hi peuhpeuh leh a hong paipai, hong paipai in a tawpna teh Bangkok kam lai uh ah hong gen leng ka innkuanpihnu tawh vak in tua zun sai pi gei khat ah Johnny Walker thawl kei tan nih mahmah ding khat nam in muh nopsa in ka hi ci a tel le ka lawmnu'n ka gok pan a hong man in nang tuate en en lai maw hong ci. Tua hi ciang i mitmuhna zong tuate koih nawn lo ding, ngaihsun nawn lo ding. Tua kimah zong kiheihei se lo ding. A tua bang mite tawh zong kithuah lo ding photphot. Ahi hang Topa'n a thak a hong pia ding, sianthona hong pia ding. Zu i cih teh zu bek hi in, khaini om, mate, konpawng om, tuibuk bang Australia ah a muam om ci ve aw. Tuibuk muam om ci. Gatui bang om zen ahi ciang mate. A vekpi a om i cihna hi. Tua hi teh sianthona i cih pen Pasian in deih. Nidang Singaporean ten tentan hong piakna sianthona pen na pumpi nangawn siangtho in ci. Man hi. I pumpi nangawn pen i gei-ah nungak mel hoih sim khat hong tu ci ni. Ei ama kiangah tu ahi zong mate. Hong hopih khawngte hong nam vatvat leh i muhdan kilamdang pah hi ve. Mi khat hong tu in zakha khawng nam kei leh nuam lo ahi ve mate. Tua hi teh i pumpi mahmah zong siangtho ding. Nikten puansilh hih khawngah nak tam lua mate. Biakpiak nading a kilawm nikten puansilh a dilpi a om hi lel, leilel dingin ka nipi puan ci geu dingin Pasian i zahtakna tua hi ding hi. Tua hi teh Khazih sungah a om mi in mi thak a suak, a luinate kikhelin a thak a piang zo hi ci. Piangthak taktak khat a nungzui kha lecin nuamsa dinga, na maitai dinga, na gualzo ding hi. Halleluiah. Nihna ah hong gen lailai ni ngei huai. Khua a mial lelah no thu hin cin mate. Na hoih, thu hoih, na sepna hangin ah na nung hong zuiten nuamsa ta hen ci hi. Halleluiah. Na hoih, thu hoih sep ding hi. Mutek di veu cin, Sia Mung Tawng in ah a biakinnpi pen Sia Nang Khen Khup pe nuam lua. A sungah Topa'n sawl kei mawk ahih ciangin hi thei mahmah lo. Ngak ngakin ka naseppihte, ka upaten, Zangkong ah ka pawlpiten hong mawhsak tam ka ci ci. Pasian in hong sawl ahih teh ka piakkhiat uh leh ka piakkhiat ni un, ka pawlpi bup un ka kap uh ci ei ve. Lungdam lua, nuamsa lua. Halleluiah. Korintu nihna a lian 8 a neu 2 pan 4na bang ci hiam cih leh, a Lai Siangtho i sim pak dih aw. Korintu nihna a lian 8 a neu 1 pan 2 pan, Macedonia gamah a om pawlpite tungah a bawl Pasian hehpihna thupha note hong zasak ning. Tua pawlpite in zawngkhal in ze-etna tampi a thuak laitakun Mataw, a hih zawh zah sangin a piakhia uh hi ci mawk ahi ve. Macedonia pen gentehna in ah, hih tengah Coffs Harbour te bang hileh Macedonia te in Jerusalem ah kial a tun teh sum tampi tak puak uh ci ahi ve. Nek theih tampi tak puak. Coffs Harbour pen khuaneu khat hi. Sydney khuapi ah, ahih kei leh Melbourne khuapi ah haksat mahmah a tuah laitakin ah, Coffs Harbour ah ten sum million tampi tak puak leh tua dan hi ci ahi ve. Lai Siangtho background a theite. Tua ahih ciangin a sep zawh zah sangin a hih zawh loh zah dong nangawnin a piakhia uh hi na ci hen lai ve. Halleluiah. Tua ahih teh thuhoih i cih pen i piakkhiat ding hi. Mataw, kisam a om leh tutung in ah Thantlang hong kang in ah, AG pastor pa kei ka lawm mahmah hi. Hong kang a cih teh lawmte tungah ka gen leh no hiah, Adelaide te le Melbourne a OC pastor te ka gen leh sum lom tampi tak ka khak uh ahih ciangin teng 200 bang va khak in nuam mahmah uh ahi ve. Pastor Go Za Nang aw, ka lung uh dam. Phone sung pan a kapsa a lungdam hong ko uh ahi ve. Halleluiah. Hong kang kei mawk. Hiang zingah i pastor pa a inn galkapte paito a hang zong a om lo. Hal pong hiau zen uh in a cih nading thei lo a hong ling keuhkeuh in ah, kei ip sung pan a hon khat pia, na inn na lamte biakinn pan hong huh lai ding hi ung. Lunghimawh ken ka cih uh leh khamuang mahmah sa ci ahi. Tua ahih teh mi hehpihhuai khat i huh khak pen thupi mahmah hi. Halleluiah. Ka pawlpi un nasepna mah teci hong pangpang ning ei. Pitek, putek, a masa 70 tungsiah ka cih uh leh hong tam lo kei mawk. Kei bang 70 a val ta ka hih ciangin pension sang ding a kilawm ta. Tun 80,000 tungsiah letsong pia ci-in ah, 30,000 ta hi e, tam kei. Ai, amau 30 khawng ahih ciang tampi tak mang tung ahi ve ta. Putek pitekte hong pai diaidiai in, sia, ka pension uh a kingah nai dia hong ci vial ahi ve. Biakinn zum a mataw. Tua in i lung hong nuamsak hi. Halleluiah. Meigongte, pawlpi ah meigongte antang pi 10 ta, kha khat a pi 10 ta, pi 10 ta kipia. Lungdam mahmah uh ahi ve. Tua khit teh ei kiangah antang mah a kine ahih ciangin singkuangpi khat antang ip giat a ta khat, tua sungah antang ip giat sung pawlpi ah meikuang paisuak a om a, na an huan ding uh an ne na hih kei uh leh hong la un. Na zum uh leh, zum thei lai na hi uh teh gilkial nai lo. Hong la un a kici pen hong kila lai in ah nikum in ah antang ip 300 beikhia hi ve. Tukum in kum lang zong cing nai lo a, ip 300 bei khin ta. Tukum bei teh tampi tak kipia lai ding. Tua ahih ciangin pawlpi ah Pasian nasepna hangin mite a lungdam hi. Halleluiah. Hiah Sia Tuang in ah mission khat ka khak nuam uh ci. Ko mission puak dan zong khel ta. En mission puak ci-in teng khat le lang khawng pi-in mission va sem in ci mawk. Tua tawh koici sep ding? A gilkial dih ven mataw. Ko mission khat ka puak uh leh a khua tawh kizui, amau income tawh kizui a, teng 3 le a nang nuai pia lo. Biakinn lamsak, cycle pia, a kisam bang kivaihawmsak. Tua hi teh na hoih nasepna hangin ah na nung hong zuite in nuamsa ta hen. Pawlpi ah vision lianpi kinei ahih cianga pawlpi mite in biakpiak ding nuamsa, thunget ding nuamsa, faith promise ka khah uh teh a pia ding hong kibehlap, kipia ziahziah. Tukum a mega church a kipiakhia ding, ken Pasian naseppih teng, ei teng masa ding, a tam a tawm no na kizawh dau hi ci. Ka gen leh ka innkuanpih nun, unang teng 20 na cici nawn kei uh. Mataw, teng 30 ci ni. Covid om a kipana a man 60,000, 50,000 ta bana a tuan pen na hi ci kholkhol in teng 7 na ngah hi ve. Hih teng mega church a ding a zian ni inla teng 30 na aw in ci-in ah, teng 30 bel no a ding haksa kei e. Ko kiangah Kawlpi ah teng 30 i cih pen mual monget a bang hi. Teng 30 ka cih lian leh a lamdang Topa Pasian in kha nih kha thum April kha a cing nai lo America pana sum lom khat hong kikhak mawk hi. Sia aw, Bangkok kam lai un ah thong sungah hong veh cin, ka ci dam pha lo ahih manin baht 500 nong pia ci. Ken ka piak lam la thei nawn lo, a mi zong thei nawn lo. Mang Hen Dal a cih Tonzang a sanggam Zote khat hi in, America ah a man pawlpi phuan. YouTube pana ka thugenna hi teh kei tavuan hi ta ei ci-in a man hong thuk kik, hong pia kik ahi ta ve. Denmark pan ka theih ngei loh khat mah numei khat zanin zong lai hong khak lai. Thu ngetsak ing. Hon khat hong khak ahih cianga ka sehsuah teng khen in teng 30 ka promise uh a masa penpen a Topan hong zosak ahi ve. Halleluiah. Ka cihteh a sum gen hi khang in ah, makai khat in na hoih na sep leh na nungzuite in nuamsa ding hi. Sum i don leh siate mah a masa hi ding. Upa teng masa pah ding, pia masa hi ding. Tua in ah Topan thupha hong pia ding hi. Tampi tak om in cin, na hoih na sep manin na nung a hong zuite in nuamsa ta hen. Thu thumna le a tawpna ah, Pasian na bulphuh manin nang tawh a kithuahte a lungdam ngiat ta hen. Hai leh Pasian a bulphuh mahmah, Sawltak a lian 10 a neu 1 pan 3na ah, Korneli kici mi khat om in, galkap mangpa inn ah, amah pen a innkuanpihte tawh Pasian kihta uh hi ci. Pasian bulphuh hi cite. Amah diktatin hehpihna pia tawntung uh hi ci. Tua bek tham loin thu ngen nilo uh hi ci. Pasian bulphuh i cih pen diktat ding, Pasian kihta ding, kihta i cihte hih khawngah, ya, pai phei leu cin, kuaman, Sia Lian Do Khup a cih kuaman thei nawn dih kei ven, mataw. Pa Cin Tawng Do Cin a cih khawng kuaman thei dih kei ven. Na pa ma khat man dingin na dawn a, mi khat na ko a, na ut bang na ta phial zong. Pastor Bill Goddard a kici America te khat in, mihing a hihna pen koi-ah kimu hiam cih leh, biakinn sunga i gamtatna ahi kei a, ei kia bek i omna munah na lungsim taktak pen Pasian tawh na kizopna hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian bulphuh mataw. David in ah Pasian bulphuh in kumpi a suahteh amah kiphasak het lo mawk hi. Kei tuucingpa leltak, Pasian in ah kumpi in hong koih ahih leh kumpi ka tun theih nadingin kei hong panpih Jonathan ka phawk hi. Tua ahih teh Jonathan tapa a suan a khak a om hiam a cih leh a zan uh leh a khedam lo Mephibosheth hong paipih un. Mephibosheth tungah, lau ken Mephibosheth aw, na mawhna khempeuh hong kimaisak a, na pu Saul kumpipa i neihsa khempeuh nang kong pia hi. Tua banah nisim nisimin zingsang nitakin nang tawh ka sabuai-ah an i nekhawm ding hi ci. A sungah simsuk lehang a lo kho dingte, lo kho le a man hih zo lo ding ahih teh kumpipa in a lo kho ding sehsak. An a lak ciang Mephibosheth a ding. Tua zahin thupha a ngahna pen a pa Jonathan in David a na huh hang ahi ve. Mataw, David a na panpih hang ahi ve. Pasian bulphuh in ah Pasian mite a itna hang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Late 92 a neu 12, 15na ah, thuman mi in ah nisuh kung bangin ah no sitset in ah hing sitset ding hi ci. Teek napi in ah tui kiuhkeuh ding hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih teh thu um mite i cih pen a cidam ding, a thahat ding. Mataw, mite adingin ah thupha a bawl ding. Halleluiah. Halleluiah. Pawlpi ah siate in ah a vision hoih le Pasian a kihtakna hangin ah a pawlpi mite in nuamsa ding hi. Halleluiah. Tua ahih teh tuni-a i thugen ah piancil laitakin ah Pasian in a kim takah hong pia. Eite sep theihna potential a dim takah hong pia. Tua pen en zang kha lo dinga dawimangpa'n hong khemkhem ahih teh a vekpi-a hangsan taka i zat nak leh khatna, na pianthakna hangin na nung hong zuite in nuamsa ding hi. Nihna ah thu hoih na hoih tampi tak na sep manin nangma lim nuai-ah mi tampi hong om ding hi. Mataw, thumna le a tawpna bangci i ta? Na hoih, mi adingin na hoih nuntakna i neihna hangin ah mite in i nung hong zui nuam ding hi cih tua teng tawh hong hanthawn nuam hi. Topa Pasian in ah thupha hong pia ta hen la. Sia Pum Khua Thang in la, mataw, ama huang sungah i om khit teh nuam i sakna tua la san hi in ah, tua khit ciangin ah i vekpi in ah thungetna khat nei ni. Dingto dih ni maw. Ken hoihna khat zong ka nei kei. Jesu Khrist hoihna koppih in ama vangah dik a simin ka om lel hi. Ken hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna koppih in ama vangah dik a simin ka om lel hi. Tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mi khial lel ka hi. Khrist vangah siangtho, Khrist vangah hoih ka hi lel hi. Khrist hoihna kei ah hi ta, a sianthona kei ah hi ta, a hihna a sianthona kei ahi ta. Keimah mah ka ki-et ciangin sianthona hoihna ka nei lo. Hi zong amah siangtho in ah hong pom ta hi. Amah nate ka sem thei ta, a paina ah ka pai thei ta hi. Khrista a nungta amah bangin a hong bawl ta hi. Khrist hoihna kei ahi ta, a sianthona kei ahi ta, a hihna a hong neihsak a hong bawl ta. Ka ki-et ciangin sianthona hoihna ka nei lo. Hi zong amah siangtho in ah hong pom ta hi. Amah nate ka sem thei ta, a paina ah ka pai thei ta hi. Khrista a nungta amah bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei ahi ta, a sianthona kei ahi ta, a hihna a hong neihsak a, a hong pom ta. Tu-in lau ding ka nei nawn lo, a huam a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei ahi ta. I vekpi in ah mitsi dih ni guai. Bangbang ahi zongin ah Jesu Khrist tawh leitungah a nungta khawm ding, Jesu Honpa le Topa sang ding bek tham loin Khrist tawh zawhna ah kalsuan nuam ing a ci i om leh vek khut hong lam sin ua le na khut taklam uh na mitsi unla lungdam ei. Topa'n thupha hong pia hen uh. Halleluiah. Na khe kik un le. Tuni na dam theih lohnate, na cinatnate panin ah Jesu liamna mah hangin ah damna ngah nuam ing, dam nuam ing a cite in ah na ngap lohna uh na lungtang ahih leh na lungtang uh na lawng in, na pumpi uh na lawng in thungetna khat nei dingin ah hong sam nuam ing. Thu ngen ni. Topa Pasian aw, lungdam ung. Halleluiah. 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 Karapapapakasa. Kasabakasa. Kasabakasa. Halleluiah. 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 Topa Pasian, tuni-in na tanu na tapate pumpi tungah damlohna tawh hong kikhawmte na vanglian khut zansuk in ah amaute damna hong pia ta in. Singlamteh tungah liamna na thuakna in kote cidam nading ahihna a thakin ah ka kipsak uh hi. Gupna ngah nai lo a, nangmah tawh tonsiam nai lo na tate a om leh tuni mahmah in Kha Siangtho in a lungtang sungah na hong sem ta in. A thakin ah hong phawksak ta in. Hih kikhopna a tawpna dongah nong zawhpih ka lung a dam hi. Hih tengah Sia Mangpi a pawlpi tawh ahi zongin, Sia Tuang a pawlpi tawh ahi zongin, pawlpi tuamtuamte a pawlpi tek uh ah pumpi lungsim kha thupha nong piaksak ding deih in, Jesu Khazih khat bek min suangin ah thu hong ngen ung, Topa Pasian. Amen.